Back at it again, yuh know, mek dem know seh a done di place, yuh know, a mi a di top chef, yuh know. Look at dat. Yeah man, today wi a mek some sorrel, man. Easy. Yuh see mi a seh? So yuh done know, yuh get yuh sorrel, yuh get yuh ginger, yuh cut it up, yuh wash it good. Yuh see mi a seh, yuh put on di pot a water fi boil di amount a drink yuh waan mek. Dat's di amount a water yuh gonna put on. And yuh put yuh ginger inna blender or whatever. Yuh can, some people grate it, but mi did too lazy, yeah, sir. So mi blend it up. Look at dat. Yeah man, den yuh get di sorrel, man. Yuh see mi a seh? And yuh a go wash it. Yuh see mi a seh, wash it two to three time. Cause yuh done know seh dem put it inna di sun fi dry, so yuh have impurities and other stuff inna it. Yuh see mi a seh, yuh waan clean it good, yuh see mi? And den yuh throw it inna di pot wid some ginger. And den yuh seh, look at dat. Mek dat gwaan soak fi 24 hour. And now a 24 hour. So yuh strain it and yuh sweeten it, yuh see mi a seh, to yuh taste, yuh see mi a seh? Look at dat. A di sorrel drink, man. A done di place, man. And mi a di top chef. Yow.